Biriyan mong di na kaya ko, king kasakitan aning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan kinlugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, hanggang emo atalos. Ikami man ating kayang krus, ampong kapagsubukan, pamisan-misan may bug na kayang misaldak, akapibabatan. Lusok ming pakamalan na indo, idakay mo kami king margol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganakam mo kaya kaming alangpat na, inlugod ning Diyos kaya kami, king pakibatano nga ding panalangin mi, king bagi anong makanalo lang lusok makakayap kaya kami. Pasik nang mula ring puso mi, banadala miya ing krus, anti mo indibinong anak mo. Sopan mo kayong makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala indumaki naman, king pangasubli ng maybe. Lusok apakamala na indo, nang isipan mila rin kay king pigagap, mo pabustan ing kalingman mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ilugod mo karing aliwa, sopan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at suketi, makipagnobena. Pagamo-amo mi kaya ka kekeng indu, isopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pamakingalu. Di na mulang kapanaligan, ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Sopan pamatunang mula ring malungkot, maging mayansahing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo in katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo kin Diyos, dito hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamalan na indu, sopan mo kami manginlag, king kasalanan ami kawahan kaya kami, king ipang at yubanwa, at king balang metong kaya kami, kimip mong kapanaligan kaya ka. Bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king maipayo mong kasupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itangan po. Indu ning alanang gansaw, pinilirahang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyon ang mula rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu, manalo na sanang isakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman, at mikalugod la, ante mo nung makanano lugod ng Kristo kay Santa Iglesia. Bendisyon mo la ring sablang penghari, lugur ng dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ni Diyos. Ibira sanang parati karela, ingalimbawa na nintunebig Kristyano. Sopan mo lang paragul karing anak do, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, baluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang penghari. King malugod mong kalingapan, karemilalalong ipanibala, rin kinakan ngini. Dinan mo kayong masabal, kin dapat bindikilan, bangawan mi ing kiking dake, kanita maging santunga nening kapayapan, ingke kaming pibale-bale, anti mo isarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ingke kaming uliran, sopan mo kami bandagul aldo-aldo, intune minugod kin Diyos at kariparaming tao. Ban kanita ing katuliran apong kapayapan, masayang magari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya doon king indu ning alanagan sa Santa Maria, Santang Birhen kinangling alam bakas kasalanan, kaya king indu ning alanagan sa iking makasalanan mamasa kami kaya ko. Buwan magsaya kami kambemo king pamagtagumpen ng Kristo king kasalanan at kamatayan. Buwan mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto kilugod ng Kristo kariyanggang tao.
Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawagis ng Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kamit mapakong babalub, antimo ingke kang anak, i Jesus. Ban pitakotan mi, ing pangabating, naling pamakikaluguran mi kin Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, ang emi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan, ipakalulun at kapatawaran Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Ban aldo-aldo, manalangin kami kimipon lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Ban atalos mi ngulaga ning pamanyambaking Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandagul ilugod mi kang Kristo, ampo ka rin para min tao, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang bilaring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi indangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi kari mismong obra mi, kimipnong sipagan at kalausan alub. Ban patawaran mi lang manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang maperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibansyan nga niting iyato. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing king katungkulan king komunidad king espiritu ning dapat apamanyuyo. Ban ing banal a espiritu tayranit pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ang poding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakal a bakasyones king pamagpari at biyerelyoso. Ban adala mi a imbelwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kiya. Ban kinanamang atatuklas dat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan king Diyos yung makipaya kay kami ang pokisabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lumub king karinan ning ipangat subanwo. Ban kanita mataya kami nga tsuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ang poka rin para ming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginmusinubling mebye. Banding kapatid ming miyangon na biye, agad na lang binakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Nginit tahimik tamong manalangin para ka rin salitang kapagnasan. Itamangan po, Banal a Maria, sopan mo kami karing kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan abalayanin Diyos. Manano na sanang may payabot ng kaya kami, ingalananga mong sao. Ginu binye mi e Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumahap kaya kami, king balang pinandit. Ibigay mo kaya kami grasyang magsakdal kami kaya, king nanamang kaya kailangan. Amen. Tara katapo.
Kinagaling pa ang po ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Amen. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. Ingka pasalamatan na po, Deseli Francisco Seller and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Violeta Di Malanta. Kapasalamatan na naman King Aldodang Kebaitan, Di Michael Tolentino, Angelica Torres, Africa Malyari, Claire Ann, Ras Ian Tayag. Special intention, Deeds and Lita David and family, Gemma Lumba, Ning Torres, Engineer Jesus Ponsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor Irnasalina Tolentino and family. For the successful exam of Aaron Paul Torres. Safe travel, Evelyn Magat, Mike and Kenneth Torres. Para king malalagwang kapaldanan dari Romer Galura Sr., Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Lamberto Mariano, Father Sotero Yutuk, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Natividad Perez, Ranilo Deirit, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, at Aida Ocampo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Zenon, Cresanta, Magnolia, Roel, Elsie, Silvestra, Isidro, Isidra, Monsignor Antonio, at ding baldang kaladwa king purgatorio. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kayingan, mayapayabak kaya kay po, at piyasa na po sa Isidro ngini, ang patron daring Sablang Hortelano, at metong niya ka rin sikat santo king kakatang probinsya. Kabang gaganakan tayong Vienna, kaya katalang pangadiring eganaganang Hortelano tang kapatid. At bang katabebe tayong matampang pag masisyanti, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, at manyatad at pakalulu king apong Gino. Ginuwi kang babiyuran, bandilig ka ring tanam ning tao, Gino pakalulu. Kristo, ikang uliran, king kapibabatan, magobra para king ikakayap ding dakal. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mamantabe, king hortelanong manaya, king pamamungan ning kayang asikan. Ginu, pakalulu. Ang Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo.
Ginong Diyos, kaya kayong sablang lelangan at ausan mo kaming sumuyo kaya ka. Kapamilatanin pamaningat ni karingkalam ama kapadurot kaya kami. Mananasanang ingalimbawa ng San Isidro, agyagan na kaming dakayanan mila, ring danupan, king kaya kaming pamangan, at magobra para king kaligtasan na ning meto ketawan. Itinganadon mi, king kapamilatanin ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibad, king libro ning dapat daring apostol. Pablo magsalita yo, karing mga tuwa ning iglesia ning Efeso. Ngano, ingatan nyo sa ingkekong sarili, at ingkabilugan akawan, abinili ning espiritu, kingkekong kapanibalan. Pastulan niya sa iglesia ning Diyos, apemuhuna na king mismong daya ning anak no. Baluko, king kalakoko, ding mabangis aasong gubat, datang labu salyo, at ere patawaran ti takmuman ingkawan. Agyang karing kayabe yu mismo, atin busalyo ing magsalitang kalaraman, barong atake king kamalyan ding kapatad. Uli nito, mingat kayo at tandanan nyo, nung makananong king Aldo at Bengi, kilubding at lungbanwa, eroko selanan tiro. Ang gaking petakanan keng luwa, ing balang metong at metong kaya kayo. At ngeni panibalara kayo, king kalingapa ng Diyos, at king amano ng magdalang grasya. At inyang kayo payan metalakad kaya kayo, at magkalub king kanwanan, asasadyano, para karing kayang sablang pinili. Kapilan man, ala kong pig-imbutan, king kaya kong pilak o ginto o imalan. Ikayo mismo, baluyo nung makanano kong ginamit, dinggamat kong deni king pamagobro, bampanintunan ko ing kabyayan, kailangan ko, at kailangan daring kasawop ko. Depatan ko ing makanyan, bakong ipakit kaya kayo, nung makananotang sukat pigisanan, ing kaya katamong sarili, bansaw panlaring may na. Kabang gagana kantala ring ama nung sinabi na ning Ginong Yesus mismo, lalong ating kanwanan, king pamamye, kesa aking pamananggap. Kaya rin na migsalitang Pablo, siniklod siyang kayabero at menalangin. Kikyaklangan, kinawuldet penuman, kabang mamunya karelo. Pinamdamandang lalo itang sinabi na, king era ni akit pa si bayo, kay ba't inantabayanan de, ang gaking barko, ase kayan na. Ing amano ning Ginoo, ikayong sablang kayarian, ing Diyos kaya kayo yang dalitanan. Kaya kang ipabal o Diyos, ing kaya kang kayo payan, ing upaya mo o Diyos, apiapakit mo, king panawon amilabasan, iba't king Jerusalem, kaya kang templo, nunong di ari, kaya ka darawon lang regalo. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kaya kayo yang dalitanan, ing Ginoo dalitanan niyang kapuryan, ing Ginong maglakbeking banwa, ing banwang milalo natwa, o yan kaya kayo yang pakiramdaman, uling magsalita yang masigan, ing kayo pa yan, kaya kayong ipasyag. Yo ing magari, king bansang Israel, at kayang upaya king banwa, kaya kayong akit. Karing kayatang santuaryo na tuknangan ng Diyos, tunay ang pagmulalan, karing kayang memalen, yang babi upaya at sikanan, ing Diyos kaya katamu yang puryan.
Itubod keke kayo ing espiritu ning katutuan nga naning Ginoo, tayra na kayo papunta king kabilugan a katutuan. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalitag pangkang sanwan. Tinalangay ba no Jesus at nga na ipang banal ingatan mula king kapamilataning upaya ning lagyo mo. Lagyong binye mo kanako ban maging metong lamo. Anti mo ikata metong katamo. Kabang kaya berako, iningat ko la, king kapamilataning upaya, ning lagyo mo. Ing lagyong binye mo kanako. Iningat ko la, at metong man karela lang may bating. Sabali mo king metong akusang lub, migpakabating, ban matupadjing kasulatan. Dapat ngayon papunta na ako kaya adeting bagay sasabihin ko la, kabang ati ko keti king yato. Balang mikat man lubos, king kanakong tula. Binye ko karela yung amano mo, at pikasama na laning yato, uling ela para king yato. Anti mo ako, eko para king yato. Eko adan kaya kayong ilako mula king yato, na nailisya mula king marawak. Nang makananong ako, eko para king yato. Makanyala namang para king yato. Gawan mo lang keka, king kapamilataning katutuan. Katutuan ng amano mo. Nung makanano mo kong tinubod keti king yato, makanyang kula namang tutubod king yato. At king ulira, babye ko keka, engka kong sarili, banilaman tunelang maging keka. Ing mayip ng balita ni kekatamong kaligtasan. Mayapayabak pasibay po. Minatakya po yung kanao kong vertigo. Sister, na vertigo na ba kayo? Kaninang umaga, hanggang ngayon medyo pa po ako. At parang gusto ko pang magsuka. Ganyan ang pag nagbe-vertigo, parang umiikot. Kahit nakapikit, umiikot. So anyway, ganyan naman tayo. Like it or not, nakalantad tayo sa anumang sakit. Tayong lahat dito, pwedeng magkasakit. Pero ang malaga, malusog ang ating pananampalataya at isang dapat din malusog ay ang samahan natin bilang mga Katoliko. Kasi dito po sa ating Ebanghelyo ngayon, yan ang panalangin ng Panginoon na ang kanyang mga lagad naway sila'y maging isa. Nung Huwebes po ay pumunta ako ng Cebu para dumalo dun sa ordination ni ngayon pari na po si Father Benedict. At sinundo po ako sa airport ni Benedict. At tapos nakisama ako sa almusal ng mga kasama niya sa Agustino kasi po Agustinian. At nadatnong ko po doon sa kanilang kumbento na nag-aalmusal. 1, 2, 3, 3 pare. Tapos dumating pa yung isa, 4, tapos mayroon pa isa, 5. Kaya habang nag-aalmusal po ako, kasama sila, nasabi ko sa kanila, sabi ko, feeling ko nasa seminaryo ako. Kasi maraming pare. Normally sa aming mga parish priest, pag mag-aalmusal, mag-isa lang kami. Hindi tulad sila, ang dami, 5, 6. Kasama si Reverend Benedict noon. Tapos, tinitignan ko po, chill-chill lang sila. Ibig sabihin, they take their time eating their breakfast. Ako po kasi pag nag-aalmusal, nagmamadali. Kasi mayroon susunod na schedule. Yung mga parish priest. Pero sila parang okay lang sila. Siguro,
Dahil marami sila, doon po sa kanilang kumbento, 10 daw silang mga pari. Doon sa Basilica Menor, ni Santo Niño, doon sa Cebu. No? 10 silang mga pari. Kaya pwede silang magtulungan at yung division of labor, no? Kanya-kanyang toka sa mga pare. Kaya ito yung kagandahan ng marami. No? Pero ang danger din po ng marami, pag may awayan, may inggitan, yung gano'n, no? Na pwede mangyari sa anumang grupo. Sa anumang grupo. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, alam ng Panginoon itong pwedeng kalaban ng isang grupo. No? Kaya ito yung panalangin niya, naway sila'y magkaisa. Naway sila'y magkaisa. At yan ngayon ang mga misyonero. Kasi po ang pagkakaisa, pag sama-sama nangangaral, isang malaking at epektibong paraan ng pag-evangelize. Dito sa atin sa Mexico, kasi yung mga unang misyonero po rito, yung mga, siyempre, mga Agustinians, siguro kaya naging effective din sila, mayroon silang pagkakaisa, pagtulong-tulungan, pagtutulong-tulong nila para ang buong bansang Pilipinas, pero sa Mindanao, ay yakapin ang Kristyanismo. Ang kanilang pangangaral, hindi lang ang kanilang mga salita, kundi kung babalikan ko po, malamang ang kanilang magandang at nakita ng mga Pilipino ang maganda nilang samahan at tulungan. At tayo rin po yan, para tayo maging epektibong tagapaghatid ng mabuting balita bilang Katoliko. Tandaan po natin, di tayo dapat nagkakanya-kanya o kaya walang pakikialaman, kundi bilang isang pamilya ng Diyos, mga lagad ng Panginoon, dapat tulong-tulong tayo, sama-sama tayo sa paghatid ng mabuting balita. Kaya ito pong panalangin ng Panginoon dito sa mga lagad niya, sabi niya, ilisya mula king marawak. Ilayo mo sila sa masama. Ano bang masamang ito? Hindi lang siguro aksidente, sakit, kundi pwedeng sumira sa isang samahan. At ito nga po, yung pagkakaisa. Ang tuwang panalangin ng Panginoon na ang mga alagad niya ay magkaisa, maging buo. At ito pong mga Agustino, no, kasi ang talagang habito nila is black, itim. Kaya si Santa Monica, ang habito rin niya itim para isunod sa habito ng mga Agustino. Kasi si Monica, siyempre anak niya si Agustin. At alam niyo kung bakit itim ang suot nitong mga Agustino? Kung bakit naka-black? Hindi dahil sa sila'y nagluluksa. Hindi dahil sa, malas ang black. Ang itim ay simbolo ng pagtalikod sa kulay ng buhay. Alam niyo po sa arts, ang black ay hindi tinuturing na isang kulay, kundi it is the absence of color. Ang black is the absence of color. Walang kulay ang black. Kaya pag naka-black ka, ibig sabihin walang kulay ang suot mo. Hindi considered. Kaya pag namatayan po, naka-black tayo kasi it symbolizes nawalan ng kulay ang buhay natin. Nawalan ng sigla dahil sa mahal nating sa buhay na nawala. Kaya pinagluluksa natin. Hindi tayo makangiti, makapagsaya, kasi nga nararamdaman pa natin ang kalungkutan. At mayroon tayong period of mourning, kaya nung sinaunay, naka-black po yung mga
nagluluksa, just to express their sorrows, yung kalungkutan nila. Kaya ito pong mga Agustino, para mag-block, ibig sabihin, ang hangarin nila ay para talikuran ang kulay ng mundo. Ang hangarin nila ay talikuran ng luho ng buhay. Kaya meron po silang vow of poverty, yung mga Agustino. At siguro ito rin po yung panalangin ng Panginoon na ilayo mo sila sa masama. Hindi lang yung sisira sa grupo ng kanilang pagkakaisa, kundi itong pwedeng sumira sa ating buhay espiritual. At ano nga bang kalaban ng buhay espiritual, kundi yung pagiging makamundo, matakaw sa pagpapasarap sa buhay. Kaya itong mga Agustino po, ito yung bakit black ang habit nila is para yung mismong habito nila ay isa ng mensahe na tayo bilang mga Kristiyan dapat talikuran natin ang kislap, ningning, sigla at kulay ng buhay. Ang tunay lang dapat magpapasigla sa atin, magbibigay kulay, tunay panggagalingan ng saya, ay ang ating pagyakap sa Panginoon. Siya ang ganap na magbibigay ng makulay na buhay sa atin. Hindi ang karangyaan, hindi ang kayamanan, kasikatan, o anumang kislap nitong mundo. Kaya ito rin po ang ating hingin sa Panginoong Diyos, na naway tayo rin ilayo tayo sa masama, lalo na dito sa kamunduhan. At tayo matutong yumakap sa tunay na nagbibigay kulay sa buhay at sigla, ang Panginoon mismo. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pentimang kailingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, O mata sa saserdote, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para king iglesia ning Diyos, paralanes sana ning Diyos kayo, ingkalam ning banal na espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang opisyal ning gobyerno, paralanes sana karelo, ning Ginoong Yesus ing espiritu ning justisya at katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang sasamba king tunay Diyos, pisan metong no saning espiritu, king lugod at pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring kaladwa king purgatorio, kapambilatan ning kayang pamaytas, tayrano sanang Kristo, king ligaya ning banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy, paming at banwa, bala mo bilang ding pinili mong akayabe manggamang kapilan. Ding lagyo ring sablang ipanalangin mi, mayakit lasana king libro ning biye, itiadon mi king lagyo ng Kristong ginumi.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daw, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Uy, paming miglalang, panwangan mo reting ayin, abungan ng pamananaman at pamamupul, ding hortelanong kalupa ng San Isidro. Ing pipagalanda, king kaleldo at kauran, yan naman sana maging pamangan at inuman, amunye kay kaming bielang kapupusan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginoo manatilya kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Tunay karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kanino impa, Diyos king alanganga lubos mayipaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. King nibango ng katawan, madino ng pepakit, ing kayang sarili ka rin kayang alagad, at king akakit da mino kay Tsabanwa, ban king kayang pamaglukluk, dane mong wanan, apakyagom ning kaya kaming pangataw, king kayang kadyosan. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligay lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin, king espiritu mo ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ko sang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sunay at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kong anat kananye. Itiying kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Nabda niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan miyo pa, ing kamatayan at pamanyo blina mebye ning anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan miyo pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban biganap yung lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ding sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninang sabing niya, lana yung talasuyo mong, Monsignor Antonio, kambi de Francisco, at Banjo. Ading ano pang mayang unabiya, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ning Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga.
Amen. Amen. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, tiyo kabanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibemo kaya kami, king Aldo ngini. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan. King panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugahin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Ordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Ngayong malagod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmay nga mana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Uy, paming malugod, pasalamatan meeting, pami sulusulu mi, king tenam at pinupul, ding ortelanong kalupa ng San Isidro, akya kang parangalan. Ing kayang pamagmalasakit, sumuyo ka at kading para ng tao, yan naman saning miral, king kaya kaming pamagmalasakit mupul, king sablang kakanan mi king aldoldo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Paalala lang po sa Saturday, ay wala po tayong misa ng 6:30 in the morning para magsimba tayo sa misa ng ating bagong pari, ordained na pari, si Reverend Father Albert Benedict Bumanlag Soliman. No? Alas 9 po ng umaga. No? So, doon tayo magsimba sa 9 o'clock a.m. Wala na po tayong misa ng 6:30 in the morning sa Saturday. No? Okay, ulitin ko po, no? Walang misa sa Saturday ng 6:30 a.m. Tayo makibahagi, makipagsaya sa misang pasasalamat ng ating bagong ordained na pare, si Father Benedict, at 9 in the morning. Okay, sige po, dito. Ating ginuman at ilya kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may rin kaya katang kapag masusyan, niyaw meta ng iluguran at siwan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may por sa gandang araw, marami pong salamat.